Il y a quelque chose d'étrange dans le grenier de ma maison, quelque chose que je n'aurais jamais dû découvrir. Pourtant, chaque soir, mon regard y revient, irrésistiblement, comme si le mystère lui-même m'appelait. Tout a commencé il y a quelques semaines, avec les disparitions inexpliquées dans le quartier. Des chats noirs ou gris, jamais loin de chez eux, qui disparaissaient sans laisser de traces. Au début, je me suis dit que c'était un voisin malveillant, ou juste une coïncidence. Mais l'air dans cette maison, l'air me disait autre chose. Il disait « Regarde, et tu verras ». La porte du grenier était toujours verrouillée. Mais un matin, alors que je passais dans le couloir, j'ai entendu un grattement, lent, régulier, accompagné d'un souffle humide, irrégulier, qui m'a figé. Mon cœur battait si fort que j'ai cru qu'il allait exploser. Et pourtant, mes pieds avançaient, comme poussés par une force que je ne voulais pas comprendre. J'ai soulevé la vieille trappe de bois. L'odeur m'a frappé avant même que mes yeux s'habituent à l'obscurité. Une odeur de fer et de terre humide, une odeur de sang séché. J'ai reculé, mais je suis quand même monté. Les escaliers étaient étroits, grinçants, et chaque marche semblait hurler sous mon poids, comme si la maison elle-même voulait me prévenir. En haut, le grenier baignait dans l'ombre, seulement troublé par un mince rayon de lune, à travers une lucarne fissurée. Et là, dans un coin, une silhouette, recroquevillée, vieille. Plus vieille que tout ce que j'avais jamais imaginé. Ses cheveux gris hirsutes collaient à son visage ridé, et ses yeux noirs, insondables, affamés. Puis j'ai entendu le bruit qui m'a glacé le sang, un gémissement étouffé, suivi d'un craquement humide, comme si quelque chose était déchiré de l'intérieur. J'ai regardé, et j'ai vu ses mains, manipulant un chat, le pelage arraché, le sang giclant, le corps frémissant encore. Elle levait les yeux vers moi, et dans ce silence assourdissant, j'ai compris que j'étais un intrus, un témoin impuissant de l'horreur pure. Son visage s'est tordu en un sourire grotesque, et elle a murmuré des mots incompréhensibles, mais je comprenais leur sens. Menace, faim, obsession. Chaque geste, chaque râle, chaque déchirement vibrait dans l'air comme une musique macabre. Je voulais détourner les yeux, mais je ne pouvais pas. Elle a levé la tête vers la lucarne et a hurlé. Un cri strident, déchirant, résonnant dans tout le grenier. Et à ce moment-là, j'ai compris. Ce n'était pas qu'une vieille femme isolée. C'était quelque chose d'ancien, cruel. Une entité vivant à travers la chair et le sang des chats. Chaque disparition du quartier, tribut à sa faim insatiable. Je suis tombé en arrière, trébuchant sur des caisses anciennes. Mes mains se sont crispées sur la rambarde pour ne pas tomber dans l'obscurité totale. Chaque respiration était un supplice. Chaque battement de cœur, un tambour annonciateur de ma faim. J'ai rampé vers la trappe. Mais avant de pouvoir atteindre le couloir, j'ai senti une pression glaciale sur mon épaule. Son souffle putride dans mon cou. Elle était là, juste derrière moi. Et dans ses yeux, toute la folie des années de solitude et de cruauté, nourrie par le sang innocent que j'avais vu disparaître. Je me suis évanoui. Quand j'ai repris conscience, j'étais au sol, dans le couloir, la trappe du grenier fermée, comme si rien ne s'était passé. Mais je savais que le danger était là. Ses yeux me suivaient, dans chaque reflet, chaque ombre, chaque coin de la maison. Depuis ce jour, je n'ai plus jamais dormi tranquille. Chaque bruit me fait sursauter. Chaque chat qui miaule à l'extérieur me fait trembler. Je sais qu'elle n'a jamais cessé de m'observer. Attendant, patientant, sa faim, insondable. Et parfois, tard dans la nuit, je crois entendre le grattement de ses doigts osseux sur le plancher du grenier, suivi d'un gémissement de chat qui me glace le sang et me rappelle que je ne suis plus seul. Depuis ce jour où j'ai découvert la vérité, chaque instant de ma vie est imprégné de cette terreur sourde. Je vois son visage dans les reflets des vitres. Je sens son souffle derrière moi quand je marche dans le couloir. Les murs vibrent de sa présence invisible, comme si chaque planche, chaque poutre retenait la mémoire de ses crimes. J'ai essayé de parler à mes voisins, chercher de l'aide, mais tous évitent le grenier, et leurs regards me font comprendre que cette femme existe depuis bien plus longtemps que moi, qu'elle a toujours été là, attendant, observant, se nourrissant de la peur et de la chair des innocents. Les chats ont cessé de miauler dans le quartier, et parfois, dans le silence de la nuit, je crois entendre de nouveaux sons, des pas légers et irréguliers, des souffles et des grattements qui me font frissonner jusqu'aux os.
Et quand je tente de me convaincre que ce n'était qu'un cauchemar, que j'ai rêvé cette scène sanglante, je me réveille avec mes draps tachés de sang. Pas le mien, mais celui que j'ai vu couler dans le grenier. Et j'entends encore ce murmure, un langage ancien et insensé, me promettant que la femme du grenier reviendra, que sa faim ne s'éteindra jamais, que tôt ou tard, moi aussi je serai un tribut à sa cruauté. Chaque fois que je ferme les yeux, je vois son sourire grotesque, ses yeux noirs, insondables, le corps inerte des chats dans ses mains. Cette maison, elle n'est pas mienne. Je n'ai jamais été propriétaire. Je suis simple témoin d'une horreur qui dépasse l'entendement. Et chaque bruit de pas, chaque craquement de bois, chaque souffle étrange me rappelle qu'elle est là, prête à revenir, prête à réclamer encore. Moi, prisonnier de ma propre curiosité, je sens déjà son souffle sur ma nuque, et je sais, je ne dormirai plus jamais, je ne serai plus jamais seul. La femme du grenier et sa faim insatiable m'ont trouvé, m'ont marqué, et m'accompagneront jusqu'à ce que je ne sois plus qu'un souvenir, un avertissement. Et le grenier continue de gronder et de gémir dans la nuit, éternel, implacable, et personne ne saura jamais la vérité sur ce qui s'y passe, sauf moi, et maintenant, vous, si vous osez entendre mon histoire.